Forseti Úkraínu segir friðarviðræður við Rússa ekki koma til greina svo lengi sem Vladimir Putin Rússlandsforseti er við völd. Putin tilkynnti í dag að fjögur héruð í Úkraínu eru innlimuð í Rússland. Fjölskylda mann sem liggur þungt haldinn á sjúkrahúsi á Spáni og líf hans ef honum verður ekki komið undir læknisendur á Íslandi. Hún segist koma að lokuðum dyrum hjá heilbrigðisyfirvöldum sem neiti að greiða fyrir sjúkraflug. Sjö hafa verið handteknir í tengslum við rannsókn ríkislögreglustjóra og ætluðum undirbúningi hryðjuverka. Yfirlögfræðingur ríkislögreglustjóra segir mikla þörf fyrir rafbyssur til að bregðast við aukinni hörku í verkefnum lögreglu. Yfir 70 kvikmyndir frá 59 löndum verða sýndar á RIFF kvikmyndahátíðinni sem hófst í gær. Í fréttatímanum verðum við í beinni frá Sundhöllinni í Reykjavík þar sem að sundgestum er boðið í bíó. Nokkrir eldri borgarar á Dalvík hittast reglulega til að rýna í gamla ljósmyndir. Markmið hópsins er að nefna fólk og kennileiti á myndunum sem skipta þúsundum. Gott kvöld, stjórnvöld í Úkraínu vilja flýti meðferð á umsókn þeirra aðild að Atlantshafsbandalaginu eftir að Vladimir Putin, Rússlandsforseti, tilkynnti í dag að fjögur héruð í Úkraínu höfðu verið formlega innlimuð í Rússland. Harðir bardagar standa yfir í þessum héruðum. Minnst 25 almennir borgarar létust í eldflaugaárás í suðurhluta Úkraínu í dag. Hátíðasalur í Kreml, kenndur við Sankti Georg, var þétt skipaður hádegisbil í dag að íslenskum tíma þegar Putin mætti í ræðustólinn með ótvíræð skilaboð. Сегодня мы подписываем договоры о принятии в состав России Донецкой народной республики, Луганской народной республики, Запорожской области и Херсонской области. Уверен, что Федеральное собрание поддержит конституционные законы о принятии и образовании в России четырех новых регионов. Четырех новых субъектов Российской Федерации. Путин крадist þess að Úkraínumenn legðu niður vopn sín og semdu frið. Það kemi hins vegar ekki til greina að semja þessi fjögur héruð. Þau væru nú hluti af Rússlandi. И сегодняшние киевские власти должны относиться к этому свободному волеизъявлению людей с уважением и никак иначе. Только таким может быть путь к миру. Мы будем защищать нашу землю всеми имеющимися у нас силами и средствами. И сделаем все, чтобы обеспечить безопасную жизнь наших людей. Leiðtogar þessara héraða voru viðstaddir og tóku síðan þátt í formlegri undirskrift innlimun þeirra í Rússland. Viðbrögð vestrænna þjóða hafa verið á eina lund, leiðtogar þeirra hafa fordæmt þessa ákvörðun. Volodymyr Zelensky, forseti Úkraínu, hafnaði í dag öllum friðarviðræðum á meðan Putin væri við völd í Rússlandi og hann tilkynnti líka í dag að Úkraína óskaði eftir flýtimeðferð á umsókn sinni aðild að Atlantshafsbandalaginu. Мы доверяем один одному. Мы помогаем один одному. И мы защищаем один одного, это и есть альянс, де-факто. Сегодня Украина подает заявку, чтобы сделать это де-юре, за процедурой, которая отвечает нашему значению для защиты всей нашей спільноти у пришвидшеному порядку. Á sama tíma og Putin hélt sína ræðu í Moskvu voru Úkraínumenn á góðri leið með að umkringja rússneskar hersveitir í bænum Líman í Donetsk, einu þeirra héraða sem rússar ætla að innlima. Og rétt fyrir utan borgina Zaporizhia í samnefndu héraði í suður Úkraínu sem rússar ætla líka að innlima, féllu minnst 25 óbreyttir borgarar í eldflaugaárás í morgun. Þeir voru á leiðinni yfir á yfirráðasvæði rússa með hjálpargögn og til að bjarga ættingjum sínum þaðan. Og hingað er kominn Jón Ólafsson, professor og sérfræðingur í málefnum Rússlands. Jón, Putin talaði vissulega innlimun héraðana í Úkraínu, en stærsti hlutin af ræðunni fór í það að vera með reiðilestur yfir vestrænum ríkjum, nýlendustefnu, frjálslyndi í þjóðfélagsmálum. Hvað má lesa þess að ræðu? Já, þarna beinir Putin rauninu orðum sínum dálíti til kannski íhaldssamasta eða afturhaldssamasta hluta samfélagsins og elítunar eins og orðið komast og þarna verið að draga upp mynd sem að Putin hefur vissulega dregið upp áður en gerði það með mjög dramatískum hætti í dag af þúsund ára andstöðu Rússlands og rússneska siðmenningar við Vesturlönd sem að stöðugt hafi selst til áhrifa og vilja
knésetja Rússland og talaði jafnt 17. öldina og þá 20. í því sambandi. Þannig að, þarna hann að einfaldlega undirstrika það að, þetta séu átök siðmenninga, átök við Vesturlönd eins og hann hefur svona hamrað dálítið á. Við skulum sjá smá brot úr þessari ræðu þar sem að sló þennan tón. Вместо демократии – подавление и эксплуатация. Вместо свободы – порабощение и насилие. Весь однополярный миропорядок по своей сущности антидемократичен и несвободен. Он лжив и лицемерен насквозь. США – единственная страна в мире, дважды применившая ядерное оружие, уничтожив японские города Хиросиму и Нагасаки. Кстати говоря, создали прецедент. Правду утопили в океане мифов, иллюзий и фейков, используя запредельно агрессивную пропаганду. Врут напропалую, как Геббес. Чем невероятнее ложь, тем быстрее в него поверят. Вот так и действует по этому принципу. Bandaríkin ljúga eins og Goebbels, það var haldin mikinn hátíð á Rauðatorginu í dag í Moskvu eftir að Putin hélt að ræðu sínu, við skulum sjá svipmyndir af þessari hátíð. Putin augljóslega að reyna efla stuðning almennings við innrásina í Úkraínu, ekki síst eftir að boða herkvæningu í síðustu viku. Þetta hefur, heldur hún takist þetta? Sko, það sem að gerast núna, þessi atburðarás, þessi sviðsetning innlimunarinnar, þar sem að, héruðin í Úkraínu eru skyndilega orðin hluti Rússlands, þetta gerist auðvitað í samhengi hrakfara rússneska hersins í Úkraínu. Og Putin verður alltaf að geta líst yfir einhverjum sigri og, þegar að ferinu þurft að hopa, gefa eftir landsvæði, Úkraínu menn hafa náð miklum árangri, að þá verður þetta nauðsynlegt að, innlima þessi héruð og lýsa því yfir að þar hafi mikill árangur náðst og, setja upp hátíðahöld og svo framvegis. Þetta er náttúrulega, gengur ekki til lengri tíma, þetta eru skammtímaráðstafanir og trompin sem að Putin hefur upp í erminni eru kannski, þeim fer fækkandi. Og ég held að hann muni þola illa og stjórnvöld muni þola illa mikla ósigra á næstu mánuðum. Við erum farin að sjá breytingar á almennis viðþorfi nú þegar í Rússlandi. Við sjáum náttúrulega að þetta kaos við landamærin þegar að, kallmenn og herskildu aldrei flykkjast úr landi. Og ég held að, það verður að segjast eins og er að, sko, það erfitt að sjá fyrir sér að, kerfið í Rússlandi að stjórnvöld þoli það að Úkraínumenn vinni mikla sigra til dæmis á næstu vikum eða mánuðum. Já, takk fyrir komuna í beina útsendingu til okkar og við snúum okkur að öðrum málum. Fjölskylda manns sem hefur legið þungt haldin á sjúkrahúsi á Spáni í rúma mánuð segir að hann verði að komast aftur heim til Íslands. Hún óttast lífans og segist koma lokuðum dyrum hjá yfirvöldum hér á landi þau neiti að greiða fyrir sjúkraflug. Gísli Finnsson 35 ára þriggja barna faðir. Hann fór út til Torrevieja á Spáni með félögum sínum í síðasta mánuði, en sú ferð átti eftir að reynast örlögarík. Þegar hann búin að vera þar í smá tíma, þá fæ ég símtal, bara óvænt frá einu kunningjans á sunnudeginum 21. ágúst, að mér minnir, það að það hafi eitthvað komið upp á og að hann væri mjög líklegast á spítala. Málið var hið dularfyllsta því frekari upplýsingar fékk hún ekki og spítalar könnuðust ekki við að hafa séð Gísla. Bara það bara svolítið eins og hann sé bara horfin, hann finnst ekki við sé engin neitt hann. Fjölskyldan hafði samband við borgaraþjónustu utan ríkisráðuneytisins og lögregluna sem lögðu henni lið við leitað Gísla. Loks fannst hann eftir viku leit á sjúkrahúsi. Þá var hann bara búin að vera þar í viku, í dái, engin veit hvað kom fyrir eða hvar eða hvernig hann fannst. Og í kjölfari rétti sjúkratryggingakortið hans og þeir taka mynd af því og að okkur finnst byrja loksins að sinna honum. Þær segjast ekki hafa neina hugmynd hvað hafi komið fyrir. Eina sem þær vita að Gísli fannst meðvitundarlaus utan dyra 21. ágúst síðastliðin. Hann með alvarlegar heilaskemmdir og alls óvíst hverjar batahorfur hans eru. Þær segja Gísla sína afar lítil viðbrögð þegar læknar tala við hann á ensku eða spænsku en að staðan sé allt önnur þegar hann heyri íslensku. Ég var hjá honum og 10 ára dóttir okkar, Gísla, vorum hjá honum núna í síðustu viku. Gísli, hæ, ástu mín, ætla að taka vídeo fyrir Elísu. Þú lítur bara vel út, ástu mín. Og hann veit alveg að vera með hana.
hann horfir á okkur til skiptis, hann, svona, þegar hún talaði þá horfði hann á hana, þegar ég talaði horfði hann á hana og maður veit, maður finnur það að hann skilur okkur og heyrir í okkur. En þegar spænskulegnunum talaði við hann þá eru enginn við brá. Eitthvað tilfinningar? Já, hann grét sko. Hann hágrét þegar hann sá okkur, mig og dóttir sína og við spilum fyrir hann upp á slægi hans og hann grét og svona hann sýnir alveg, það bara eins og hann séð hana en getur bara ekki tjá sig. Þeir að segja hann kannski rækt úr tunguna, ekki neitt, en það en við notum í íslenskuna, þá gerir hann. Þegar ég bara rækt úr tunguna, þá gerir hann það og hann er alveg, hann skilum hann, en hann er þarna, en hann þarf bara örfuna, hann þarf íslenskuna. Þeim hefur verið tjáðað sjúkraflug til Íslands kosti 8 miljónir. Enginn sé þó tilbúin til að standa straum af þeim kostnaði. Höfum við sambandi borgarþjónustu, sjúkratryggingar, tryggingar, heilbrigðisráðuneytið og komum eiginlega bara svolítið að lokuðum dyrum allstar með að hjálpa okkur að koma honum heim. Ef hann ætti engan að, hvað þá? Þá væri hann bara búin að vera að nútiskilru. Og það kannski hver dagur skiptir málið? Hver mínúta skiptir málið? Allt sérstaklega þegar kemur að heilanum. Þú veist, hann þarf aðstoð og hann er ekki að fá hana. Og við viljum bara fá hann heim. Yfir 1300 pólitíski fangar eru í haldi stjórnvalda í Hvíta-Rússlandi. Margir þeirra hafa setið inni síðan mikil mótmæli brutust út í landinu eftir forsetakosningar 2020. Eitt þeirra sem hefur setið inni fyrir gagnrýni á stjórnvöld er stjórnarandstæðingur og fyrrverandi þingmaður sem sótti leiðtogafund Norðurlandaráðs og Eystrasaltsþingsins hér á landi fyrir nokkrum dögum. Honum tókst að flýja til Litáens þar sem hann starfar við hlið Svetlönu Tikhanovskaju sem af mörgum álítinn réttkjörinn forseti. Na, ещё летом прошлого года я был в тюрьме. И сейчас тюрьма Лукашенко очень похожа на тюрьмы Сталина. Год назад я был в камере на 2 человека, но где сидели 19 политзаключённых в условиях ковида. Без постельных принадлежностей. Люди спали на полу и на голых нарах. Это страшно. Это чудовищно. Nánar verður fjallað Hvíta-Rússland í fréttaskýringaþættinum Heimskviðum á Rás 1 á morgun klukkan 12:40 eftir hádegisfréttir. Yfir lögfræðingur hjá embætti ríkislögreglustjóra telur að þörf fyrir rafbyssur hafi aukist með aukinni hörku í verkefnum lögreglu. Innleiðingunni verði hraðað en þó ekki á kostnað þjálfunar lögreglumanna. Dómsmálaráðuneytið og lögreglan vinna tilraunaverkefni notkun lögreglu á rafbyssu. Yfir lögfræðingur hjá embætti ríkislögreglustjóra segir tilefni til að taka slík vopn upp nú vegna aukins hnífa og vopnaburðar. Þar sem að þú ferð illa með kylfur inn í aðstæður og við í raunverulega viljum milda það að þurfa að beita skotvopnum þegar að önnur úrræði eru tiltæk eins og rafvarnarvopn. Síðust ár hafa sýnt það að það er að færast aukin harka í verkinu lögreglu og það er alveg ljóst að við þurfum að bregðast við því með ákveðnum hætti. Rannsókn lögreglunar á ætliðum undirbúningi hryðjuverka hér á landi hefur opnað á umræðu forvirkar rannsóknarheimildir lögreglu og aukin vopnaburð. Í tengslum við rannsóknina hefur lögregla farið í 17 húsleitir. 2 eru í gæsluvarðhaldi. Alls hafa 7 verið handteknir, allir með réttastöðu sakbornings, samkvæmt heimildum fréttastofu. En er lögreglan að nota þessa rannsókn til að fá meiri valdheimildir eins og rafbyssur? Þetta ferli var hafið löngu áður en það. Og þetta mál sem að koma upp og miðað við það sem hefur komið fram, að þá dregið það stórlega ef að við hefum beitt rafvarnarvopnum við slíkar kringumstæður. Þetta kynningamyndband er frá framleiðenda Taser 7, en Helgi segir að ekki liggi fyrir hvaða tegund yrði kipt. Umræða innleiðingu rafvarnarvopna ekki ný af nálinni. Fyrir 15 árum var embættið ríkislögreglustjóra falið að skoða hvort æskilegt væri að bæta rafbyssum við þau valdbeitingartæki sem lögregla hefur til umræða nú. Við rafbyssuskot lamast vöðvarnir tímabundið sem gerir handtöku auðveldari. Það þarf að vera alveg skýr rammi það hvernig á að nota þessi tæki og jafnframt skýrslugerða að notkun lokinni. Þjálfun og menntun er hérna gríðarlega mikilvæg. Hvað þetta komið langt? Hvenær munum við sjá lögreglumenn með rafbyssur? Það mjög erfitt að segja til það nákvæmlega.
En við skynjum það að það mikil þörf fyrir þetta, þannig að við munum hraða þessu eftir föngum en þó ekki á kostnað vandaðar innleiðingar. Ólafur Ragnar Grímsson, fyrirverandi forseti Íslands, var í dag gerður að heiðursdoktor á sviði félagsvísinda við Háskólann á Akureyri. Nafnbótina hlaut Ólafur fyrir framlag sitt til fræðanna, bæði á sviði félagsvísinda og í málefnum Norðurslóða. Í ræðu sinni dag sagðist hann vona að málefni Norðurslóða héldu áfram að dafna en það hefði mikilvægi þeirra aldrei verið meira. Það mikill heiður að hljóta þessa viðurkenningu frá Háskólanum á Akureyri. Ég hóf samstarf mitt við Háskólan fyrir nærri aldarfjórðungi síðan málefni Norðurslóða sem þá voru algjör jaðarmál og það hafi verið forréttindi að fá að fylgja Háskólanum á þessari löngu leið og mér finnst viðurkenningin sem Háskólinn veitir mér í dag vera í raun líka eins konar þakkargjörð fyrir þetta mikla samstarf varðandi norðurslóðir sem við höfum átt í nokkra áratug. 70 kvikmyndir í fullri lengd frá 59 löndum verða sýndar á kvikmyndahátíðinni RIFF. Þetta 19. kvikmyndahátíðinni í Reykjavík. Auk mynda í fullri lengd gefst kvikmyndaunendum færi á að sjá rúmlega 200 stuttmyndir. Arnar Björnsson fréttamaður í Sundhöll Reykjavíkur á leið í Sundbíó, en sundlaugar eru nú heldur óvenjulegir bíóstaðir. Ætlað þú kannski ofan í Arnar? Ég ekki viss að það sé nógu merkilegu listgjörningur og ég hendi mér í sundlaugina, en kvikmyndalistin sannarlega blóma í Reykjavík þessa dagana. Og hjá mér Nanna Gunnars, viðbragðsstjóri, af hverju bíó í Sundhöll Reykjavík? Þetta náttúrulega búin að vera einn af vinsælustu viðburðunum hjá RIFF frá upphafi, Sundbíóið og orðið uppselt nú þegar og við erum með Hellabíó líka á morgun sem uppselt í en fólk getur skellt sér í karaoke kvöld og kex og Þórunn Antonía verður þar að halda upp í stuðinu eftir bíómynd á morgun og það ýmislegt í boði. Ekki bjóðu ekki á popp og kóki? Nei, það ekki popp og kóki í Sundi en það hægt að fá popp og kóki í Háskólabíó þar sem að flesta myndirnar eru sýndar. Hönn Marinusdóttir, þú ert búin að vera með þetta verkefni í fanginu í mörg ár. Það eru margar frábæra myndir sem eru að koma frá erlendum kvikmyndahátíð. Heldur betur, við erum búin að svoleiðis að stútfylla Háskólabíó af alls konar myndum. Við erum að presentera þessi 57 lönd, 70 myndir í fullri lengd, fullt af myndum sem eru búin að sópa sér veljunum í Feneyjum og Cannes til dæmis. Og fullt af myndum líka sem að nánast enginn í heiminum hefur séð. Ég held að finna allir eitthvað við sitt hæfi í Háskólabíói næstu 10 daga. 56% myndana eru leikstýrta konur. Það svona sama mynstur og hefur verið undanfarin ár. Já, kannski ívið meira heldur en vanalega. En þetta var rauninni bara eitthvað sem að við höfum alltaf stemt af. Eitthvað neginn að gera báðum kynjum jafnt undir höfði. Þannig að konur geti svona, að þessu mikil fyrir okkur konur geta speglað okkur í konum eftir myndir. Já, eftir kvikmyndum. Og Truman Show hér á eftir klukkan 8 fyrir á fullu undirbúa þetta. Verður þetta klart? Það verður allt klárt, alveg heldur betur. Við erum búin að setja meiri segja það er búið að finna leikara sem er eiginlega nánast eins og sjálfur, hérna aða leikarinn, eins og Truman sjálfur, þannig að þetta verður eitthvað. Við sjáum svo hvernig þessi gamla mynd Peter Weir endist. Hún kannski enn betri núna endur þegar við komum út. En við kveðum hér úr Sundhöllinni og skellum okkur kannski í laugina hér á eftir. Takk fyrir það, Arnar, og við höldum áfram þemaðinu list af heldur óvenjulegum stöðum því vélsmiðan Héðinn í Hafnarfirði heldur upp á 100 ára afmæli sitt þessa dagana af því tilefni verður efnt til málverkasýningar á morgun í samstarfi við Listasafn Íslands. Sýningin óvenjuleg því að hún verður einungis opin í 4 klukkustundir þennan eina dag. Til sýnis verða verk eftir marga merkustu listamönnu þjóðarinnar þar á meðal Kjarval, Mugg og Grétu Björnsson. Verkin kom úr safni Markúsar Ívarssonar sem var einn af stofnendum vélsmiðjunnar og safnið var fært Listasafni Íslands að gjöf. Það ekki öllum gefið að greina andlit og kennileiti á gömlum ljósmyndum sem margar hafa verið ofan í skúffu árum saman. Það verkefni hefur þó ljósmyndahópur Héraðsskjalasafn Svarðdælinga tekið að sér og greinir vikulega nokkra tugi mynda. Héraðsskjalasafn Svarðdæla í samstarfi við Félag eldri borgara hefur undanfarin 10 ár unnið að því að greina myndir sem borist hafa safninu í gegnum árin.
Verkefni ljósmyndahópsins er að nefna einstaklinga og kennileiti á myndunum og þannig varðveita sögu bæjarfélagsins. Nei, hann var, var á melum. Fór svo til húsa eitthvað. Ekki aðri. Nokkrum upphafskvenna hópsins þykir þessi vikulega stund ómissandi hluti af lífið þeirra og segja ýmislegt hafa breyst á undanförnum 10 árum. Við hefum bara orðið gleggri á myndir, held ég. Við greindum 5 myndir á fyrsta fundinum okkar. En við erum konum í bara marga tugi, bara 60, ég vel. Afkastagetan orðin meiri? Svakaleg. Miklu meiri. Það var svo gamlar myndirna sem við byrjuðum á. Við hektum svo lítið. Þó geti sumar myndir valdið hugarangri þegar ekki næst að tengja nöfn við andlit. Nei, þetta hún Hilda. Það hefur komið fyrir, sko. Það fer að gröfla og svo allt í nafnið á manninu sem er aðalega það. Það mann ekki nafni, sko. Svo þetta það allt inn í kollinn á hann, svo. Fyrir, sé kannski einhvern tengd á núna eitthvað svoleiðis. Þannig þetta hefur alveg haldið fyrir þeir vöku, einhverjar nættur? Ekki séum kannski vöku, en hann liggur við. Skjalavörður safnsins segir starfið hafa jákvæðar afleiðingar, bæði fyrir starfsemi safnsins og þó einstaklinga sem sækja fundi. 10 ár. Og það eru glæði 10.000 myndir sem eru búin að greina. Birna, blása. Birna. Þú ert búin að veða neitt. Þú ert búin að leist. Það bjóða þær að blása hann ekkert. Þetta verkefni sem í upphafi átti bara að vera tilraun hefur gefist svo vel að nú búið að greina nokkrar þúsundir mynda. Hvenær verðar hreinlega bara allar myndir sem þarf að greina búnar? Aldrei. Það bara þannig. Svo lengi sem við fáum líka fleiri myndir. Þá heldur starfi áfram. En þetta alveg gríðarlega mikið magn. Í Kastljósi verður fjallað nánar kvikmyndahátíðina RIFF og litið við á Nýpurhyrni í Breiðafirði sem skartar margverðlaunuðu húsi, auk þess sem listakonan Digital Sigga fræðir okkur stafræna tísku. Og þá það veðrið. Það útlit fyrir talsverða rigningu á Austfjörðum og Ströndum en úrkomu með köflum í öðrum landshlutum. Á morgun verður allhvöss norðlæg átt landið norðvestanvert og við vesturströndin en mun hægari annars staðar. Elín Björk Jónasdóttir er veðurfræðingur kvöldsins. Hún segir við þessirna þegar Einar Örn Jónsson hefur sagt okkur íþróttafréttir. Úrslitaleikur bikarkeppni karla í fótboltar á morgun milli FH og Víkings. Fótboltasérfræðingur RÚV býst við skemmtilegum leik. Fín veðurspá, ég held að vera margir á vellinum, þetta verður bara, ég held að vera góð dagur. Höfuðhögg og rauðspjöld voru áberandi í leikjum gærkvöldsins í úrvalsdeild karla í handbolta. HSI að skoða ummæli sem féllu í kjölfar annars rauðaspjaldsins. Og Sveindís Jane Jónsdóttir átti stórleik fyrir Wolfsburg í þýska fótboltanum í dag, þrátt fyrir að byrja á bekknum. Íþróttir hér rétt handan hotsins. Þessu umþabirla verður að loki en fyrst helstu fréttirnar. Forseti Úkraínu segir friðarviðræður við Rússa ekki koma til greina svo lengi sem Vladimir Putin Rússlandsforseti við völd. Putin tilkynnti í dag að 4 héruð í Úkraínu yrðu innlimuð í Rússland. Fjölskylda mannsin liggur þungt haldinn á sjúkrahúsi á Spáni oftast lífans ef honum verður ekki komið undir læknisendur á Íslandi. Hún segist koma að lokuðum dyrum hjá heilbrigðisyfirvöldum sem neiti að greiða fyrir sjúkraflug. 7 hafa verið handtekin í tengslum við rannsókna ríkislögreglustjóra og ætluðum undirbúningi hryðjuverka. Yfir lögfræðingur ríkislögreglustjóra segir mikla þörf fyrir rafbyssur til að bregðast við aukinni hörku í verkefnum lögreglum. Næstu frétti klukkan 10 í kvöld, þessu lokið, góða helgi og verðið sæl.